Ha, pakai sandal. Meunyoe wudhu dalam kamar mandi, salah saboh adab tamong khalak, geusok silop mang. Nyan adab nyan, ada ureueng hana muphom. Pikir kan sôk silop dari jak tanoh tok. Tamong khalak, tamong kamar mandi atau hamam, geusok silop. Na lam kitab nyan na Maraqil Ubudiyah. Ha, yue beuet lé, yue beuet lé pakon pakai. Meunyoe di luwa kamar manoe, pakon geupakai silop. Lagèe rumoh lôn, lôn yue pakai silop karena khawatir tu. Bak aneuk miet, untuk ihtiyat sagai. Untuk ihtiyat. Kon makna jih ka pasti meunaji. Untuk ihtiyat supaya geutanyoe bèk na wih-weueh lé. Ha, lheueh tatueng uduk bunoe, tajak bak sajadah bèk na lé wih-weueh pulom bak traih, kadang-kadang itôb ék cicém segala macam tu. Lalu secara fikih kadang-kadang na pat tadong. Tapi untuk ihtiyat sagai. Jadi pakai di silop lam rumoh. Ha, nyang jawaban laén lom pakon pakai silop, tanyong bak ureueng pakai, kadang leupie aki pakai cit, pakai silop, kadang leupie aki, kan karena untuk ihtiyat. Jadi meunyoe tamong lam kamar manoe pakai silop, nyan memang salah saboh adab, adab tamong kamar manoe. Tengok le adab tamong kamar manoe ka taboh. Rata-rata ureueng nyoe kamar manoe lam rumoh, teuka manoe teulanjang kan? Teulanjang salah saboh adab manoe hanjeuet teulanjang. Kan ureueng jameun na ijarah. Tengok ureueng na ijarah nyoe manoe luwa. Nyoe manoe lam kama, ka hana ijarah lé. Kan lagèe lam Malai Baton kan lôn yue peuduek ijarah nan, kadang trok jamé kadang-kadang Habib ureueng hana biasa manoe-manoe lagèe model tanyoe. Tueng uduk lom, adab tueng uduk hanjeuet teulanjang. Le ureueng manoe lam kama manoe, lheueh manoe tueng uduk, mantong lam kondisi teulanjang. Nyan termasuk hana jaga adab ngon Allah. Uduk nyan ibadat. Hanjeuet tauduk lam keadaan teulanjang. Maka jih usahakan nyoe neumanoe teulanjang, yue gohlom tueng uduk palét jandok lé. Cok jandok palét, baru tueng uduk. Ha, nyan salah saboh adab nyan. Trok keunan jih na adab na jih. Ureueng kadang hana muphom, hireuen geupakon, keupeue lom ya ijarah. Lam kama manoe, kama manoe lam kama keupeue ijarah lom. Nyan salah saboh adab man, adab manoe. Hanjeuet manoe teulanjang bulat. Hanjeuet tanyoe lam tatamong kama manoe hana pakai silop, pakai silop geuyue. Maka dari tamong lam kama manoe, kana inan takot na najih, ci iek hana gleh, ci ék, kadang iek aneuk miet bak sagoe hana habéh siram. Teuinjak tanyoe meunyoe hana pakai sandal. Ha. Maka geuseudiakan sandal. Nyan salah saboh hikmah jih. Tamong lam adab, ya, adab tamong kama manoe.